Iyako bahasana agamata, makkedai, anreko ri wettu maliwasemmu, pajai sebelum messoko. Iya. Iyako paseng tomatoa iya maladde'e matanre siri, aga napau, makkedai bahasana, malebbi mattambai na iya massesae. Tapi iya tosi di lakurassiri, malebbi massesae daripada acappureng. Ri lalenna apolengetta iya wettue, engka siddi kalima parellu memang kapang yaggurui. Agaro makkeda iyatu lao salai bolata, yakka ajeta ipakei pappedalle'na Puangnge, lao ri masigi'na puroi Puang Allah Ta'ala, aga yakkatai tu lao makkamase ri Puangnge. Iya, Bapak Ibu. Jadi kalimana Ar-Rahman Ar-Rahim. Makkamaseki ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo pada tulolongeng pammase, insya Allah. Tomatoa malebbiku engka hadir, iyaro kajianna agamata riasengnge atuo-tuongeng, tomatoa malebbiku engka hadir, makkeda sebelum idi tau linoe engkaki ri lebo'na tanae, engka alam yoloi sebelumna yang dinamakan alamur rahim. Tapi masih ada didahului dari itu, namanya alamur ruh. Tomatoa malebbiku engka hadir, sekaitan dengan alam ruh, yalani rippe'na kalima'na, rigo makkadaina Puang Allah Ta'ala, "Yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Iyako engka tau makkutana ri sesemu riasengnge ruh, puada bawani makkeda urusanna Puang iyaro. Iya. Itu Bapak Ibu. Pamagai, nasaba marommo iyaro kaidai pake mancaji jami narekko ibacai. Magai, marommo'ni sicapa-capa tauwe. Marommo'ni sipabbelle-belle tauwe. Yapo ko yale rippe'na kalimae, "Qulir ruhu min amri rabbi," puada bawanni ko engka tau makkutana tentang ruh, itu urusan Tuhan. Itu Bapak Ibu. Walaupun napuadai Puang Allah Ta'ala ri lanjutanna ayat makkeda, "Wa ma utitu minal ilmi illa qalila." Walaupun iyaro paddissengengnge cedde ladde'mi tau iwereng isseng ri sesena riasengnge ruh. De nakkeda Puangnge degaga. Makkedami cedde'mi tau. Iya. Tapi cedde'e ri sesena Puang Allah Ta'ala jauh beda dengan kalimat cedde'na tau linoe. Tapi supaya aja namalampe kara-karana, pasanrebanni ri Puang Allah Ta'ala, itu urusan Tuhan. Mage, Pak, salah ammaki. Iya, itu Bapak Ibu sekalian. Dan inilah sering jadi problema dalam kajian ilmu tasawuf, sehingga sering dipaksakan untuk paham, padahal justru malah menyesatkan. Itu Bapak Ibu. Ya, apa ko yalani rippe'na, itu urusan Tuhan. Yang kedua, alamur rahim. Kenri monro iro, Pak, riasengnge alamur rahim, okkoi tampu'na makkunraie. Itu Bapak Ibu. Jadi siddi alam okkoi makkunraie monro riasengnge alamur rahim. Rigo engkanai Puang Allah Ta'ala taroi taro-tarona ri sesena makkunraie, rigo mallise'nai, ya, tampu'na ri sesena riasengnge tau, rigo makkedaini Puang Allah Ta'ala, "Fanafakhtu fihi min ruhi." Puang Allah Ta'ala meniupkan ruh. Ya. Meniupkan ruh. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi makanya kehidupan kita ini, tomatoa malebbiku engka hadir, de'na weddikki leppe ri Puangnge, magai, nasaba yang ada di tubuh kita ini adalah ruh dari Allah, tiupan ruhnya. "Fanafakhtu fihi min ruhi." Puang Allah Ta'ala meniupkan ruh sehingga kita bisa merasakan yang namanya hidup, Bapak Ibu sekalian. Itu tomatoa malebbiku engka hadir. Alamur rahim termasuk kajiannya adalah alam kasih sayang. Alam kasih sayang, Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyanatu ampai, Pak, mohon maaf, tatanai manenni gare makkunrai ko mattampu e. Degaro namalemma pappeneddinna. Iya. Degaro namaromo tappa masola pappeneddinna ko teppole, teppole. Iyapa tu namanyameng pappeneddinna kalau diberikan kasih sayang. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya. Jadi makanya itu makkunraie marommo napuelo anu de naulle puelo urane, tapi karena kasih sayangnya seorang suami, napulle-ulle anu de nullei. Betul tidak, Pak? Iya, itu alamur rahim. Narekko mallisani makkunraie, maka muncullah kasih sayang itu, Bapak Ibu sekalian. Wanita mau disayangi dan laki-laki wajib menyayangi. Iya, makkero, Pak. Laki-laki wajib menyayangi. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Karena nanti anak yang lahir ini harapan kita adalah di saat kita butuh kasih sayang, maka dialah yang menyayangi kita yang pertama, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal pura irisseng iyaro makkeda iyako mattampu'i makkunraie, Ibu, manyameng ga jero ko mattampuki? Ha? Iya, manyameng, Ibu? Oh, ipattampuki mi. Nah, laingi persoalan. Mohon maaf ya. Nah, di saat perempuan mengandung, itu asli. Idi urone pae, aja na tu makkeda, makkeda tu biasa tu, makkeda komi te perrina, makkunrai ri wettu mattampuna, iko urone me, gattu ko kaluku dua ko ri wettamu mupake jokka maccanne. Aja na, Pak. Maloppo mi lagi wettangi na. Maromoki poso-poso ko tu pura lah, kedo-kedo cedde. Ye, cukuki lagi na tu meddeng. Ini Bapak Ibu sekalian. Aja na tu mattampu, maloppo mi wettang. Apalagi ku mattampu memani makkunraie, engka ise'na, engka nabawa, aga ero, tau. Bapak Ibu sekalian, yang mau dijaga dan dipelihara sehingga anak ini bisa lahir dalam keadaan selamat. Tapi ternyata juga, Bapak Ibu sekalian, di saat wanita melahirkan, ri wettu mimmana'na makkunraie, sampai detik ini, depa gaga dottoro makkadae, detopa gaga sanro anana makkadae, detopa gaga bidang makkadae, engka makkunrai mimmana macawa. Takka gere limatta ko makkunrai pura mimmana macawa tu na mimmana. Ya. Tapi karena kasih sayang dalam jiwa seorang ibu, rela mempertaruhkan jiwanya demi anaknya, dia rela mati demi keselamatan anaknya. Andaikan ipappittei, aga napau, makkeda malebbimi alena mate na anakna. Betul tidak, Ibu? Masya Allah, mudah-mudahan dibalas dengan surga semua. Amin. Iya. Iyanatu ampai napau Nabitta makkeda iya makkunraie, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Jadi iyatu surugae engke ko makkunraie. Iya. Engke ko makkunraie, Pak. Jadi ko melo ko lolongengi surugana lino, iya. Sappai ko makkunrai, deno ko urane. Oke makkunraie, Pak. Niga taroi penjelasanna? Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Bapak Ibu sekalian. Nah, di saat perempuan melahirkan, maka satu pertanyaan yang muncul, Pak. Aga pakkutanana? Makkeda maneng mi tau ko memmana yang kalinga kareba memmana makkunraie, makkutana tu tau makkeda salama mogi. Ye. Dua tu nakkutanang asalamakeng. Salama mogi indo'na, salama mogi anakna. Depa nengka to kuruntu makkutana, makkadae, iyako memmanai bainena, makkutana tauwe makkeda salama mogi lakkainna. Degaga de? Maga pale, salama mogi indo'na, salama mogi anakna. Bapak Ibu sekalian, itu satu tanda bahwa di saat orang melahirkan butuh kalimat kasih sayang. Salah satunya pertanyaannya adalah salama mogi. Itu tanda kasih sayang tanpa disadari, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itani gare kalimatna. Ri wettu engkana sala siddinna lisu ri pammasena Puangnge, aga kalimat mompo monrinna, tappa makkedatu tauwe, "Kasi'na." Aga iyaro? Iya, kasi'na. Itu tanda bahwa ada kasih sayang pada jiwa seseorang dikala melihat antara dua ini, anak atau ibunya meninggal dunia, pasti keprihatinan dan kasih sayang itu ada pada orang lain, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbikeng engka hadir. Kasih sayang ini, Pak, di saat kita di alam rahim dengan kasih sayang Allah, dititipkan di alam rahim, rahim ibu, ya, rahim perempuan, dengan segala perjuangan, dengan segala kasih sayang, ingin melihat anak ini lahir dalam keadaan selamat, maka dengan segala upaya, segala pertarungan antara hidup dan mati ibu atau perempuan dengan harapan ingin menyelamatkan anaknya dari segala apa yang tidak sesuai dengan kehendaknya. Tapi yang namanya hidup, semua itu adalah rahasia Tuhan, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Nah, di saat kita lepas dari alamur rahim, maka kita sudah di alam dunia. Maka, di saat kita di alam dunia, Bapak Ibu sekalian, Di sinilah muncul, okkoniro pa isappa tongeng aga pakkamasena tauwe ri aleta. Mage, Pak, tanai manenni gare makkunrai ko pura memana magala ga? Ya. Ini Bapak Ibu sekalian, maka yang bisa menutupi kekurangannya siapa? Ada suami, ada keluarga, Bapak Ibu sekalian. Iyanaro majjampang maneng, magi najjampang? Nasaba pakkamasena. Itu Bapak Ibu sekalian, pakkamasena. Sehingga Bapak Ibu sekalian, anak yang dilahirkan pun dirawat dengan kasih sayang. Itu Bapak Ibu sekalian. Onro engkana riasengnge pammase pappoji ri wija-wijai, Pak, rela kita habis, rela tidak tidur, rela tidak makan demi melihat anak-anak kita sukses. Itu Bapak Ibu sekalian. Sampai Bapak Ibu, lettu, ya. Lettu pura ipabbene ipallakkai ana'e, ya. Lettu pura ipabbene ipallakkai ana'e, de' nengka napettu pappujinna tomatoawe ri wija-wijanna. Aga buttinna? Onro de'na napettu, de'pa nacappu puruna jampangi wija-wijanna, jaji appona, alena si mambil ali jampangi appona. Tong aga iyaro? Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Ya. Bayangkangi pae, idi tomatoawe, sipaccappu-cappu. Iya. Temmakkada mapella, temmakkada mapettang, temmakkada macakke. Demi anak kita rela menderita. Betul? Nah, di saat kita merasa tidak punya, tapi de' nengka tu melo mappitangngi okko aleta, makkeda de' gaga kokko anakta melo. Kalama leleka kinrang-kinrang. Betul? Tiaki yasengka, apa passabarenna kuaro? Nasaba pappojitta, pakkamaseta ri wija-wijatta, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sampai Bapak Ibu, lettu makkokkoe, depa nengka uruntu cacata tomatoa. Iya. Depa nengka uruntu cacata tomatoa, makkeda sekuatni pengeluaranna mappammulai natampu anakna lettu pura napabbaine. Engka punna catatan? Eh? Depa nengka, ataukah pura runtu catatan makkoro? Depa gaga tau punna catatan, Pak, makkeda mappammulai natampu anakna lettu napabbaine engka catatan makkeda sekua juta kupake mongkosoki ko lettu mabbaine mallakkai. De gaga, Bapak Ibu sekalian. Tapi engka kapang pura taruntu catatan anak lokko tomatoanna, sekua pangelli pabbura pura upake wettummu malasa. Betul? Astagfirullah. Maneng ke betul? Akkedaki tidak. Ya. Sampai maderri onro narekenna pengeluaranna ko tomatoanna, aga cappa'na, kara-kara mana. Ya. Sampai barani paui makkeda dena wedding tennai iya malai. Iye we, la massappa. Iya. Iya. Tanro. Iya. Abbolangnge dare'e, ko tennia iya, magai, nakkeda iya majjampang. Ya, makkoro kapang kara-karana de. Tapi depa nengka iya uruntu tau matoa makkeda, de nawedding na mala gajimmu matu ko mancaji pegawai ko, magai iya mongkosoki ko massikola. Ha? Engka ga? Magi nakoro? Onro pappojinna tomatoawe ri wija-wijanna, manessa makkeda alena mongkosoki lettu sarjana, tapi lettu ipabbene ipallakkai, engka ga? Sampai iya masa uruntu, iya ko ipampengngi tomatoawe wassele tiri pusetta pa, maromo ladde natola tomatoawe. Aja mona iyana, iko mua, engka je tu appoku he, appoku mua mupattuju, aja mona iya, siaga toje iya ulle manre, missettu. Memang ri wettu maloloku magalaka manre, tapi ri wettu matoaku, ih, kessi'na. Iya siwolo, iya siwolesseri. Ha? Makkuagaro, Ibu? Iya siyolo, iya sinakkeda, asam urat. Kolesterol. Gula. Rematik. Jantung. Wah, aga na pole manre? Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Sehingga tomatoa makkedami aja mona iya, Bapak Ibu sekalian. Idi anak e, Pak e, marommo. Idi tona mabbalu waramparang. Idi tona mappakatenni waramparang. Be, mate lapong tomatoa, alena silellung mana. Ya. Cocok moro? Ini Bapak Ibu sekalian. Padahal de' nengka nasadar makkeda, "He, tau makkaresoi lagi iyaro gagae, nasalai iyaro gagae, idi de' nakkaresoi, masa idi melo makkeda idi me kuasa." Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa di balik kasih sayang itu, Bapak Ibu sekalian? Okko ri lebo'na tanae, Pak, onro mamasena Puang Allah Ta'ala ri tau linoe, Pak, de' napile bulu. De' nakkeda iya panarengngi dalle tau mapatoi ri alena, Pak. Iya. De' nakkeda iya miyare dalle tau rajingnge massempajang. De', Pak. Kapere yale to dalle. Iya. To pabbellea yale to dalle. De'gaga pengecualian, Pak. Itulah kemahasaan Allah. Iyanaro, Pak, pammasena Puangnge, de' napile bulu. Selama tuo ko ri lebo'na tana, de' nengka napettu pammasena Puangnge ri alemu. Cuma idi'mi marommo mallupaiwi makkamase ri Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba yallupaiwi aleta. Iya, yallupai aleta. Magai, Pak? Nasaba iyaro idi tuo ri lebo'na tanae, de' namungkin tuoki narekko de'gagai laleng issenna Puangnge natutuo, Bapak Ibu sekalian. Iya. Aja mona cabu iyaro purae nataro Puangnge ri aleta, Pak. Iya. Naggalammi cedde, natu sesak napas. Iya. Naggalammi cedde, natu sesak napas. Magaro tasedding pappeneddita? Pada ko meloki mate de. Depa tu mate. Cedde'mi ro bawang. Iya. Atau yale kaminang unik ini, Pak. Manessa narekki dalle Puangnge mega. Tapi tacoba-cobai gare. Ya ko lebbiwi anreta, Pak. Manyameng ro tasedding. Melo ro sidapi nyawata. Ha? Anreki gare na lebbi. Ha? Manyameng ro tasedding ko cucaki. Ha? Ini Bapak Ibu sekalian, de' nakkeda maga pahe. Narekki dalle naulle, yulle manrewe siaga eganna. Tapi pas pura yanre, nasaba lebbiwi taro adanna Puangnge ri aleta. Aga polena? Pappesukkara, Pak. Betu pura manre, lunra paga, konro coto, iti palekko, iya, sambala gore, nasukari, iya. Hai. Hah? Tapi lebbi bateta manre, aga wassele'na? Ya. Sussa simata. Jadi makanya namo manreki, Bapak Ibu, mesti to sadarki makkeda engka garisi pappojinna Puangnge. Iyako meloko manyameng-nyamengi atuo-tuongemmu, aja na lebbi batemu manre. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian, namo mani engka maneng agaga riolota, mesti to is'al. Sikuami cocok tamai. Na engka je pangajanna Puangnge, Pak. Iyako tu manre napenno na nasedding, pasti makkeda atitta, "Kok niro jolo pajaini?" Tapi makkeda napessutta, "Tabbului engka." Betul? Tabbului engka, tabbului melo tama. Ye, hati-hatiki. Magai Bapak Ibu sekalian, engka matu nengka wettu meloki patamai natia, magai pura tala maddiolo. Ha? Pura tanre maddiolo. Ye. Tanai maneng gare to pura makkeda ongkoku ye. Ye, ongkoku. Engka matu nengka wettu paje ongkona yero. Betul tidak? Engka matu nengka paje ongkona. Engka lalo nappai nangkali makkeda tu lao manre coto, nakkeda, "Weh, mapeddi sa dulu ku mangkalinga itu." Bayangkan lai podami makkeda tu lao manre coto, mana stres mapedduluna. Apa padahal ongkona ro biasa. Itu Bapak Ibu. Sadar niga? Ini Bapak Ibu sekalian, itu agama, Pak, sederhana sebenarnya ajarannya, tapi besar makna di balik itu kalau kita bisa memahami setiap liku-liku kehidupannya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Kulu wasyrabu min rizkillah." Anrei, inungi pappedalle'na Puangnge. Iya. Inungi, anre pappedalle'na Puangnge. Iyako bahasana agamata, makkedai, anreko ri wettu maliwasemmu, pajai sebelum messoko. Iya. Iyako paseng tomatoa iya maladde'e, matanre siri, aga napau, makkedai bahasana, malebbi mattambai, na iya massesae. Tapi iya tosi di lakurasiri, malebbi massesae daripada acappureng. Titani gare ko lao te bottingnge. Iye. Boy. Iya ko noloini iyaro anrewe majjijirengnge. Napura maneng nasikopang. Iye. Na naiya pa nanakkai sinru nako tattongkangi. Iya to ko sinru, Pak, ka makkuamie. Iya ko sikopang makkoye. Ta? Kega marepe taruntu, Sikopang atau Sinru? Iya, Bapak Ibu sekalian, siagami nulle manre. Iya. Pura nisseng makkeda ko tu lao bottingnge, yakin seribu yakin, de tulle mega tanre, namo mani pekko no aliwasetta. Saya juga tidak tahu, tapi engka metto gare guru tomatoa makkeda, iya ko melo ko soro nanremu, iye, siako cappureng, yanu mala pannasu. Pak, maingaki. Maingaki. Mohon maaf, iye. Iya ko tiaki yanre, aja bawana tangolli. Iye. Na pura tissa tu makkeda meki masara, meloki mappanre, magi sinang kassappa pannasu-nasu iya weddingnge aja nacappu. Hah? Ini Bapak Ibu sekalian, mestinna iyaro pannasu isappa kegae. Makkeda ko iya ipake mannasu de gaga soro. De? De abo nakkaro tauwe sesa, Pak. Iya. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian, sehingga terkadang, Pak, lennye pakkamasewe ri anrewe. Iya, lennye pakkamasewe ri anrewe, nassabari, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala okko anre nacabu'i, sehingga sininna anrewe mancaji persoalangnge ri aleta, mancaji lasa mani ko tanrai. Mage, Pak, lennye ni barakka'na ero anre ri aleta. Magai, Pak? Nasaba purai tola anu de'e napurioi Puang sekaitan dengan makanan, Bapak Ibu sekalian. Ya. Itu tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi idi tabe, iya ko makkedani dottoro ya aja tanre akkoe, aja tanre akkoe, iyaro jolo tapikkiriki makkeda, oh, pura memang ni lao jemmu maddiolo iye. Pura memang ni lao jemmu maddiolo iye. Iye. Sininna anu natteangnge dottoro e yanre, ongko maddiolo maneng. Iya, ongko maddiolo maneng. Ini Bapak Ibu sekalian. Coba kejar Ustaz. Ini teman-teman lebih ke yang hadir. Nah, di saat kita hidup di dunia ini, Pak, engka si kalimat monrinna. Agaro, rigo matena tauwe, aga nabaca tauwe ko masigie. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lisui ri pammasena Puang Allah Ta'ala yanu bin sianu. Ye, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, menjadi masalah, Pak. Iya garo kalimat e cocok mana gajero laipake ko tauwe ko engka tau mate. Ha? Cocok mana garo ipake kalimat ero makkeda lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala yanu, mate yanu. Cocok ga? Makkeda lisu ri pammasena Puangnge. Oh, ini Ustaz baru mau baca ko masigi e. Mohon maaf. Okko toni ro tanra makkeda de gaga tau ipurennu lisu ri paccallanna Puangnge. Walaupun terkadang isadari irisseng makkeda iya tau iya mate we de nacocok ibaca makkeda lisu ri pammasena Puangnge. Magi, Pak? Mabo inano benrangi na mate. Ha? Tapi yulle ga pau makkeda lisu ri paccallanna Puang Allah Ta'ala yanu? Ha? Mustahil, Pak, yulle puada iyaro. Ya ko de nengka tau nademo ko tau ko masigi, lono mappangumumang. Nah, kedai sijajana tauwe, Pak, ko matei. Teri melo mopi terrampe-rampe madecengi, Pak. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Megani tau runtu, Pak. Terkenal jana, terkenal jasipana, terkenal kalelleanna namate, Pak. Tapi ternyata, Pak, ri wettu matena. Tabe, biasa kalau mattaksiah, aga napodang nakkeda, manu tau iye tu, Pak, e, mate makkoye, manu makalelesa matena, Pak. Tapi engka matotu kasi kanja'na, magala mo kasi bantui tauwe ko engka sarana. Ya, itero, Pak. Padahal, iya ko irampai, misseng yanu, misseng, magai, matei, nakkeda aman itu. Magi nakkeda aman ni? Iya. Tapi ternyata, Pak, makkedaki aman, tapi ternyata ada orang bersedih di saat dia meninggal dunia, Pak. Iya. Berarti ada kebaikan yang dia miliki kita tidak tahu. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titani gare, Pak. Iya ko tau makanja mate, tita gare niga turungi. Iya. Tapi ko tau makalelleang mate, niga to mega turungi. Tapi utanaiki gare, magi kira-kira naturu maneng ero? Nasaba engka deceng pura nataro, engka passengereng pura nataro ri rangenna. Walaupun menurut idi tau ja maneng, menurut akkaletta, tapi ri sesena iyaro tauwe maneng, Pak, makkeda iya tauwe tau kanja. Iya. Manessa tau kalelleangnge, terkenal nisseng jama-jamanna, jama-jamang makalelleang. Tapi di saat dia meninggal, ternyata temannya juga banyak datang. Itu satu tanda bahwa setiap orang punya kelebihan-kelebihan, punya kebaikan-kebaikan, punya kasih sayang-kasih sayang, dan seterusnya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu teman-teman lebih ke hadir. Intinya apa, Bapak Ibu? Iya ko meloki namasei tauwe, acca-accaki makkamase. Mage, Pak? De'ne rulle padai Puangnge, Pak. Iya Puangnge, namo tau namo tau kapere naretto dalle, natumalingi to. Mage, Pak? Engka kalimatna nataro, "Wa huwal azizul ghafur." Iya, itu Bapak Ibu sekalian. Iyaro Puang Allah Ta'ala, Pak, maraja addampeng ri sesena tau meloe toba. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian. Iyaro Puang Allah Ta'ala nabacci ga tau makalallaingngi? De, Pak. Iya. Onro dena nabacci, nataroangngi addampengeng ko melo mi toba. Okkopi ahera nacalle ko tie pale toba, Bapak Ibu sekalian. De napada idi tau linoe, Pak. Iya. Iya tu matu yonri mamase to mamase ku idi, ko dena mamase ku idi, tulle mamase. Hai, okkoniro, Pak. Ya, itu Bapak Ibu sekalian. Tapi inilah sifat yang harus kita miliki dalam hidup. Belajar sedikit demi mencari ridho dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya rasa demikian, semoga Allah meridai, lebih dan kurangnya dimaafkan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi.